aga äkki oleksin saanud aidata. Enam ei saa midagi teha. Ka meie saime sellest pärast nüüdki teada. Mis sa teha oleksid saanud? Uskumatu. Kas kogu see vaev on nüüd kui ühe hooga minema püüdu? Isa, sa ei muutu ka kunagi. Kuidas sa itale teada, et me elame sinu isaga eraldi? No näed isegi, et ta ei muuda oma iselu. Ma kardan väga.